Solo et pensoso i più deserti campi Va mesurando a passi tardi et lenti Et gli occhi porto per fuggire in tenti Ove vestigio uman l'arena stampi Altro schermo non trovo che mi scampi Dal manifesto accorger delle genti Perché negli atti d'allegrezza spenti Di fuor si legge com'io dentro avampi Sic'io mi credo mai che monti et piagge Et fiumi et selve sappian di che tempra sia la mia vita Che ce l'ha d'altrui Ma pur si aspre vie né si selvagge Cercar non so che amor non venga sempre Ragionando con me co Et io con lui